Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hơtai mơ̆ng salam, lŏn lơkâo krup hormat nă pă tŏng pih, ong ong mai mai. Hơtian hơtian mĭ wa tŏng pih. Kông hô hi mai tơm kâo, pă ha sa majlis mơkŭ ilmu rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala pă mlam ni kơ. Alhamdulillah. Tơkai thâo yơh lĕ. Sơmgăp tơkai gang kông păn ugama Islam. Sơmgăp tơkai đa jia Muslim, jia mukmin. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđaư brei tơkai tŏng pih kâo. Pơlô lô kăn hơtai nao pă ñu, yakni zikir nao pă ñu, či nĕč čơkal, krup pêl wêlia, krup kơlă tơsă tŏng pih. Smâo mta pêl tơkai tŏ tơ̆ng, tŏ kơpă, tŏ la, tŏ đeh, atâo tŏ ngă yơh pơ kơđeh. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala čơmrŭnh, tăn pơđaư brei tơkai tŏng pih kâo, pơlô lô kăn hơtai nao pă ñu. Tăn tơntơm hăng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđaư tơkai yua năn năn, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ khă tơkai gai. Mơ̆ng hĭ tơpeh prơheh, atâo prơngơi kŭn tơi, rư kơ klă wai hô ngă ôsoh, hô hơtai nao pă ñu ôsoh. Tơlam hơgai hơgai atâo hơgai hơmlam kông tơkai tŏ ruh nao pơčăm tơngai năn. Ong ong mai mai kông lô hormat tŏng pih. Subhanahu wa Ta'ala ni, hô čăm băch ta ngă kĕ kông lô kông hina sơmgăp tơkai ôh. Kơ yua ti thâo yơh lĕ afdal zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala čang gang năn năn yơh tơpai Al-Quran. Tơpai Quran, Quran ñu kơ jia zikir kông afdal čang gang. Plơh nao Quran yơh lĕ sơmgăp ong ong hơtian hơtian kông kĕt thâo pai, kĕt kuasa pai. Khăn yơh brei tơpai ti lăm đăp lăm đaoi nao, hô nai lĕ tơpai hơgai sĭt, hơgai sĭt mơ̆ng awal Quran mai, surah Baqarah mai. Lơhôt biah tai, tơmăt, tơmăt plơh ti sa đam wơ̆ găl blan găl thŏn nao. Gĭt ta afdal, gĭt ta siam. Tai sơmgăp ong ong tăn hơtian hơtian kông kĕt hô thâo ôh, kăn hô kuasa pai ôh, ih năn kơ kăn ach đom surah pơnă pơnă. Yua kơ surah Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, kơ ni. Sĭt ta jia surah kông siam siam kông pơnă pơnta hô atơnai ñu črơi čreh. Surah Qul huwallahu ahad. Pahla ñu yua nao pi khan lĕ smâo hŏng sulusul Quran, smâo hŏng ha sa phiă klâo nai Quran. Hô nai lĕ tơpai ñu klâo ƀăng, sơulah ulah yua kơ tơpai tŏng pih ha pŏh Quran. Pô nao, ih năn ong ong kông kĕt đom ƀuai soh rư kĕt đom tơ pơnăn yơh, kĕt pai tơ pơnăn kông kông nao kơ hô panh ha kĕ ôh gai. Pô zikir krai krai kơ ƀuôn ƀuôn gai, yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam brei thâo lĕ. Kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani alal mizan, habibatani ilar rahman, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hô mă-na lĕ, nao pi khan lĕ dua kalimah, dua biă, kông djuôl, kông ƀuôn sơmgăp tơlah tơpai. Tơ dua biă măn, snăng sơmgăp tơlah tơpai, čơƀui tơpai. Tơtapi ñu tơkâo ti mơta kơtir ƀă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn ngă brei Allah Subhanahu wa Ta'ala gơnăm, sơphŏt phŏt gơnăm mai pă tơkai. Dua biă năn nă kĕ, Subhanallahi wa bihamdih, Subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdih, Subhanallahil azim. Ih năn tơkai snăng phŏt, snăng pă tơkai lĕ. Pơnta tơkâo pă mơta kơtir Allah Subhanahu wa Ta'ala, plơh nao pô gơnăm. Ih năn tơkai pơkăm kăm kăn pă ñu nao, Subhanallah wa bihamdih, Subhanallahil azim. Zikir pnă-pnă yua lô-lô. Yua hasa riwayat kgai, hasa hadis kgai, Nabi khan lĕ, afdal zikir kơ Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Fa ayyuhuma bada'ta fala syai'a alaih. Khăn čăp đa mơ̆ng pơlai lao kơđah. Hâo anai lĕ tơkăn pĕ Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar hâo. Rư tơ pĕ Alhamdulillah, Subhanallah, Allahu akbar. Kơ hâo tlăp tơlăn pă piă anai khăm ñu lĕ čăp đa pơnai tlao kơ hâo. Nah, khăn tartib yua hadis Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar kơ hâo. Rư kơ tơčăp đam Allahu akbar tlao kơ hâo, Alhamdulillah, Subhanallah, la ilaha illallah, pơnai kơ hâo gai kơ gơ̆ng pơgai pahla yua kơ nŏng pĕ. Săt ta či zikir kông snăng-snăng tăn ƀuôn-ƀuôn sơngă čbui tơgai tăn tơlah tơgai, pĕ ñu. Ong ong mai mai kông lŏ hormat tơng pĕ. Yua anăn yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđai brei tơgai, čumrŭñ brei tơgai anai pơlô-lô kăn zikir tăn hơtai nao pă ñu. Tơntơm hơnăn Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ ham khuat mai pă tơgai, mơ̆ng hĭ wai nao pă ñu gai. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtăm, yani, pơtăm rơwiêng ka pơđai hŏng ka khă anai, tŏ tơlam hasa ayat. Ñu anăn tŏ ti akhir surah Al-A'raf, hŏng firman ñu laĭ: Wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifah, wa dunal jahri minal qaul, bil ghuduwwi wal asal, wa la takum minal ghafilin. Pô firman pơđai nao pă Nabi ñu Muhammad sallallahu alaihi wasallam laĭ: Wơhơi Muhammad, tăn hơtai wĕ hơi, hơi Muhammad, nao pă pô hơi, ti tơlam hơtai hơi, hŏng khusyuk tăn tawaduk tăn huĭ nao pă ñu. Tăn ti mta ôh, wa dunal jahri minal qaul, tăn ti mta ôh tơbiă săp khăng. Yani hơbĭn laĭ tơ zikir. Čut, tơ ai zikir năm tai, tơ pĕ sĭt-sĭt năm tai tơkai, rư kơ tơ pĕ hŏng čbui păn tai, pĕ sĭt-sĭt. Hâo pĕ khăng ôh, ngă pĕ rŏm khan tal gang tŏ čĭ tơkai ôh. Yua gang tŏ mta, gang tŏ pĕ Quran, atâo gang tŏ smiăng sunat kơ, tơkai khăn zikir, tơkai zikir sĭt-sĭt. Tŏ tơlam tai tơkai, rư kơ zikir čbui păn zikir sĭt-sĭt. Dunal jahri minal qaul. Pă wăktô mơtơsŭp tăn wăktô pia gai. Wa la takum minal ghafilin. Tăn čua yơh hơi ngă či gang kông wai. Yani wai zikir nao pă ñu. Yua anăn tơlam hơgai-hơgai čua yơh brei tơkai tăng gŭp tơkai lĕ. Čua yơh brei tơkai ngă gŭp tơkai či gang kông wai pô. Či gang kông wai hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn čăm ƀač tơkai djao ta hơtai nao pă pô, wơlao hơsăt hơsră, yua lăm jai kơnai wơlao pôn tơ pĕ Quran surah pnă-pnă, ayat pnă-pnă, tăn tơ zikir, zikir laĭ kông ƀuôn-ƀuôn, kông tơ đam, pơnăng kơ či pơka kông siam ƀơ̆ng phŏt sơngăp tơkai. Ngai pơ tơlam hơgai-hơgai, tơkai ti ngă kơ ôh soh čuai. Čbui tơkai ti hâo pĕ ôh, hâo zikir ôh soh čuai. Wa la takum minal ghafilin, čua yơh hơi ngă čiăng agang kông wai zikir nao pă ñu. Kơ yua hơbĭn laĭ tơ wai zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hơbĭn laĭ tơ wai Allah Subhanahu wa Ta'ala, čiăng Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu ngă brei tơkai wai gŭp tơkai eng. Plah laĭ ka laĭ tơkai wai gŭp tơkai eng yơh kơ tơkai thât tơlam čơmnao gang kông khat či ti ƀơ̆ng phŏt tŏng dunya tăn akhirat. Tăn ngă brei tơkai, ngă brei hơtai tơkai sŭp, ngă brei hơtai tơkai mtai. Mơ̆ng hĭ tơgiăng ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua lĕ gang kông hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Lơwĭ-lơwĭ nao tơlam hơgai-hơgai ñu đa kơwăl ka hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Lơwĭ-lơwĭ nao ngă brei tai ñu anai, pơƀôh nao ti ngŏ pŭ krai, pŭ maksiat. Lui hơtai mai pă pŭ taat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pô nao yơh tơlam ayat anai mčă laĭ, hơbĭn laĭ tơ zikir, khăn yơh brei tơ zikir hŏng tadarru'an wa khifah. Khăn yơh brei tơkai pĕ ñu hŏng khusyuk, hŏng ikhlas, hŏng tai nơ̆ng nao, ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn khăn yơh brei tơkai dunal jahri minal qaul, khăn yơh brei tơkai pĕ ñu hŏng sĭt-sĭt. Atâo tơkai pĕ tơlam gŭp tơkai, tơlam tai tơkai. Ong ong mai mai kông lŏ hormat tŏng pih. Gang kông hâo đail zikir ôh nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă brei tai ñu sŭp, ngă brei tai ñu mtai. Yua anŭn yơh jing mơta hadis sa mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam brơi thâo laĭ. Sahihain, yakni عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. Nabi brơi thâo laĭ, bersabda laĭ. Arăng priêp pơđôč, arăng priêp thiêp, rơwiêng arăng kông ñu zikir nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng arăng kông ñu hŏ đal hơtai nao pơ Allah ôh, hŏ đal zikir ôh, kơ priêp thiêp yua mơtai, yua hơtiŭ tan mơtai. Muslim, مثل الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت. Pơ hadis Muslim hơsa kĕ, riwayat hơsa kĕ kơ laĭ, sang laĭ yơh, kông hŏ đal mơta zikir pô ti tlam ñu ôh, ti hŏ đal pĕ Quran tlam ñu ôh, đal zikir tlam ñu ôh, đal semiang sunat tlam ñu ôh anŭn. Tan hŏng sang kông arăng đŏk zikir anŭn, kơ priêp thiêp mơtai tan sang tiŭ gai. Yua kơ mơtai tan hơtiŭ gai. Yua anŭn khân yơh brơi tơkai tơ̆ng pih kâo. Tăng čăt tan pơsia jiêm hơtai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun hơsăt hơskă, pă kuôn mơsŭp atâo biă gai, kuôn gai atâo kuôn mlam. Khân yơh brơi tơkai hơtai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua laĭ tơkai hŏ zikir nao pơ pô ôh, Nabi laĭ yua kơ mơtai, yua kơ mơjăt. Yua laĭ tơkai zikir, yua tơkai anai hơtiŭ, tơkai tŏ tiŭ. Pơ sang tơkai anŭn gai, sang tơkai kơ, yua laĭ tơkai hŏ đal pơmơngi săp klăm, pơpơnuih pô ôh, tơkai đal pĕ Quran tlam ñu ôh, đal zikir ôh, đal ki ôh, sang anŭn priêp thiêp yua sang khut, sang pơgŭ, sang mơtai gai. Pơ laĭ sang laĭ kông mơta zikir tlam ñu, tlam ta pĕ Quran tlam ñu, sang anŭn kơ ha sang kông tah tai, sang kông hŏ hơtiŭ, hŏ pŭn lư, hŏ cahya tlam ñu. Ong hơtian kông lu hurmat tơ̆ng pih. Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ hĭ khă tơkai. Anai hĭ wơ̆t khă brơi tơkai, mơ̆ sang tơkai, ngă yua kơpô čuai. Nabi laĭ čuai yơh hĭ mơ̆ sang hĭ ngă yua kơpô. Hŏ anai laĭ ƀai. Thăm đa kơpô, kơpô ƀing arăng kơpô kơ pơtao mơjăt anai kơ hŏ hĭ nao pĕ Quran ngă ñu ôh. Haram nao pĕ Quran ngă kơpô. Rơgao brơi pĕ Quran ngă ñu ôh. Rơgao brơi zikir ngă ñu ôh. Pơ yua anŭn Nabi laĭ čuai yơh hĭ ngă sang hĭ yua kubur. ولهذا صح في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم النهي عن جعل البيوت قبورا، أي لا يصلي فيها ولا يذكر فيها الله تعالى. Nabi khă brơi tơkai mơ̆ sang tơkai ngă yua kơpô čuai. Hŏ anai laĭ ƀai, hŏ anai laĭ tơkai hŏ đal semiang tlam ñu ôh, pĕ Quran atâo zikir tlam ñu ôh. Nah, sang Quran tlam ñu ôh, hŏ đal semiang sunat tlam ñu ôh nah. Sang anŭn kơ yua kubur, kơ yua kơpô. Yua anŭn yơh jing hadis Ibnu Umar رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم ولا تتخذوها قبورا. Nabi laĭ, khân yơh brơi hĭ tơ̆ng pih kâo semiang tŏ ti tlam sang hĭ. Yakni semiang sunat. Nah, semiang lơkai lơkai, semiang sunat. Wala kơmai kơmai kơ semiang tŏng sunat tan fardu. ولا تتخذوها قبورا. Tan čuai yơh hĭ mơ̆ sang phŏng hĭ ngă jing kơpô, ngă jing kubur. Yua anŭn, sơngăp ong ong tơkai, lơkai lơkai tơkai, afdal semiang sunat anŭn, afdal semiang sunat anŭn kơ semiang tŏ ti sang. Semiang tŏ mơ̆ sang, semiang tŏ tlam sang. Pơ semiang fardu, semiang berjemaah mơ̆n kông tơkai mơ̆ tŏ ti masjid. Pơ hăng sunat tahiyatul masjid, kơ anŭn tơkai semiang tŏ nao masjid. Pơ tơkai mơ̆ng anŭn afdal ñu kơ tơkai semiang tŏ mơ̆ sang. Sunat tu tơ, sunat kơ kơđah, sunat duha, sunat, jơrum sunat kơ kơđah, kơ ta sunat afdal ñu semiang tŏ ti sang kiăng sơmkĭ. Ta fardu smiang tŏ ti sŭm ki afdal jeng smiang sunat. Yua nơ jing Nabi brai lĕ, Nabi khan lĕ, khăn yơh brai hơ ngă sang phŏng, khăn yơh brai hơ smiang tŏ ti tlam sang phŏng hơ. Kyua sang hai yơh kông ñu hŭm ta zikir ôh, hŏ smiang ôh, sang yua năn kơ yua kơpô, yua pi kơpô. Dan riwayat Muslim, mơ̆ng hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, "La taj'alu buyutakum maqabir, fa inna syaitana yafirru minal baitil ladzi yasma'u suratal Baqarah tuqra'u fih." Nabi laĭ, čuai yơh phŏng hơ mơ̆ sang phŏng hơ ngă jing kơpô, rư ngă yua kơpô. Kyua spiă piă ñu saitan năn ñu đuaĭ, ñu nhĕ tơpiă mơ̆ng sang lai kông bai surah Al-Baqarah tơ tlam ñu. Lai kông bai surah Al-Baqarah, rư kơ surah lai đah kai kai mơ̆ng Quran, rư zikir apa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rư ti smiang sunat tlam ñu, sang năn kơ saitan hŏ tơmâo ôh. Pô nao, yua lĕ tơkai hŏ bai ôh, rư kơ tơkai hŏ đal bai ôh yơh, hŏ đal zikir ôh yơh, bai či tơkai pơmngih săp plăp hŏng hơkĕ kai kai wơ̆, hŏng băt čơmriêng tao kai kai nao wơ̆ kai năn. Sang năn kơ či sang kông saitan tơmâo tơkai či ti ƀơ̆ng phŏt. Ploh sang năn kơ priêp yua kơpô. Ong mai mai kông lu hurmat. Yua năn yơh jing Ibnu Taimiyah rahimahullah. Ô hê bŏ srai. Dan wĕ nhĕč tiă tŏng hŏng hơtai rơbŏh manusia tơkai. Kơt lĕ tai tơkai ni, tai manusia tơkai ni, ƀañ čač či klâo prơphet, klâo čơneh. Ti sa iâu laĭ al-qalbul hayy awil qalbus salim. Hơtai kông hơdiu, rư kơ tai kông slamat, tai kông sihat slamat čăp kho, tai kông hơdiu. Tai kông hơdiu năn kơ tai yua ƀơi, kơ tai gang kông hŏ đal ngă syirik nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Ploh nao či nĕ čơkal kơ ñu hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ñu zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ñu tơkai ti ngŏ pŭ ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng ikhlas. Tai năn nah, gơ̆ iâu laĭ tai hơdiu, dan tai kông hŏ slamat. Tai prơphet ti dua, jing čăt tŭk lĕ al-qalbul mayyit, yakni tai mtai. Pơtui hŏng tai mtai kơ tai prơphet lai, kơ tai kông hŏ mta ôh đal hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏ đal ôh zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ploh nao, ñu tơmâo tơkai ti ngŏ pŭ maksiat. Hŏ tơkai ôh ti ngŏ pŭ ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rư kơ, walaupun ñu hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, rư kơ ñu ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kơ pơntai ñu ngă hŏng ti hŏ mta ôh ikhlas. Ñu ngă hŏng riya, ngă hŏng sum'ah, ngă hŏng khăn gang jom atâo khăn gang rơbŏh ñu. Gang kông hŏ tai yua ni năn, gơ̆ iâu laĭ tai mtai, tai mayyit. Tai prơphet ti klâo kơ čơnloh tiu ôh tiu tai, mtai ôh mtai, yakni al-qalbul marid. Gơ̆ iâu tai gŏ. Tai gŏ hŏ nê lĕ tai gang kông ngă hai ôh hai. Nah, hŏ nê lĕ, gai lai kơt slamat čăp kho, gai lai kơt snăng ƀôh nao, kơt tai ƀôh pô nao, kơt zikir nao, kơt smiang sunat nao, kŭ smiang tahajud, ngŏ sang kơt nao, kĭ nao, čơnih čơnih nao. Gai lai kơt tai kơt srol ôh nao, tai kơt gŏ nao, kơt lah mtah nao, kơt ngă ôh nao. Nao gang kông ngă hai ôh hai, kleh kloh, kleh kloh, ka maksiat kơ ngă, ka taat kơ ngă năn, gang čăt tŭk lĕ tai gang năn kơ tai marid, tai gŏ. Tai hŏ slamat ôh, tai hŏ sihat čăp kho ôh. Yua năn manusia tơkai tŏ năm klâo prơphet ni yơh. Ƀă gang kông tơmâo tơkai ti ngŏ pŭ taat, tơgiăng zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, gang năn čăt tŭk lĕ gang kông hơtai ñu siam, tai ñu slamat, tai ñu tiu. Boh gang kông hâo kơ wơl lŏ hŏng bŭ taat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Rư kơ băn then tơ ngŏ bŭ maksiat nao gai. Hâo đel tai boh pô ôh, hâo đel zikir ôh, đel bă Quran ôh, jơnih jơnih anăn. Gơ̆ng čăt dŏng lĕ gơ̆ng anăn kơ tai ñu mtai. Pô prophet ti klâo anăn kơ tai gŏ, tai kông hâo su slamat ôh, tai kông hâo su sihat ôh anăn kơ ngă hai ôh hai, ngă hai ôh hai. Yua anăn, hrăp lĕ tŏng pih tơkai pơsia hiêm. Ngă i pơ pơkai tai tơkai khlai či tai kông slamat, tai kông sihat, dan ha tai kông hơdiu tŏng pih kâo, insya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.